Ci siamo, nona serie junior femmine, Vittoria Salemi in 1, Andrea Salvagnini in 2, Giorgia Grillini in 3, Giulia Rizzi in 4, Chantal Malagutti in 5, Anna Chiara Scapoli in 6, Laura Riccò in 7. Per l'ottava serie la prossima Giorgia Giaconni in 1, Aurora Baldoni in 2, Martina Di Benedetto in 3, Sofia Pasqualotto in 4, Cecilia Nasci in 5, Deborah Bergo in 6, Giulia Violato in 7. Giorgia Grillini 1:09 e 44.